រត់ចោលស្រុករត់ចោលស្រុកតាមការប៉ិតណាណាអ្នករត់ចោលស្រុកហ្នឹងចេញតែពីបបោអាមាត់បបេមាត់ចោលហ្នឹងឯងអាបបេមាត់ខ្វាក់ហ្នឹងខ្វាក់ណាខ្វាក់ហ្នឹងឯងអាបបេមាត់កបីហ្នឹងឯងអាកបីអាក្តឹកកបីហ្នឹងឯងអាខ្វាក់បបេមាត់ឯងក្តឹកកបីយ៉ាខ្វាក់អូខ្វាក់អញគាត់ឃើញលេបបាយអត់ចូលហ្មងបងប្អូនណាចង់ស្រក់កឡូណាចង់ស្រក់កឡូមើលបបេមាត់ខ្វាក់ទៅតែខួតរងឯងមកដូចចាញ់កូនគេនឹងស្រក់កឡូអីអាហ្នឹងវិធីសាស្ត្រដែលធ្វើអាសម្រក់កឡូអត់ខូចសុខភាពជឿខ្ញុំមើលតែកបីអាខ្វាក់ទៅលេបបាយអត់ចូលទេអាហ្នឹងស្រក់កឡូឯងមកចាញ់កូនអញ្ចឹងណាអូខេមិនអត់ឃើញណាក្នុងនេះអត់ឃើញណាមិនព្រឺខ្លាចទេតែព្រឺចង់សំពងហ៊ុនសែនឲ្យរត់ទៅស្រុកយួនវិញចាត្រឹមត្រូវបងចាតែខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនជួយ share ឲ្យ view ឡើងឲ្យច្រើនបន្តិចឲ្យឃើញចូលដល់ដៃចៅក្រុមចៅបន្តិចព្រោះឯងខ្ញុំចេញមកនេះគឺចង់ជំរុញពួកក្រុមចៅណាជំរុញពួកក្រុមចៅឲ្យវាឲ្យវាឆ្លាតបន្តិចណា CP control យួនបើសំឡេង C control យួនទៀតពីរអ្នកនេះបងប្អូនហើយហ្នឹងហើយវាថាលោកសំស៊ីគ្រប់គ្រងយួនហ្នឹងហើយពួកអហ៊ុនសែនដែលចេញពីមាត់យួនកាចេះយួនហ្នឹងហ្នឹងដូចខ្ញុំបាននិយាយយ៉ាងយុទ្ធសាស្ត្រយួនណាយុទ្ធសាស្ត្រយួនណាគឺវាចូលចិត្តចោតខ្មែរស្នេហាជាតិថាយួនពួកអីវាដឹងយ៉ាងប៉ិតប្រកបខ្មែរស្អប់យួនណាពួកអីខ្មែរយើងភិកច្រើនយើងមិនស្អប់យើងមិនណាខ្មែរស្អប់យួនហ្នឹងសារម៉េចយើងមិនជាស្ដៅស្អប់គេទៅពីទេណាដោយសារតែយួនវាមានមហិច្ឆតាយួនវាចូលចិត្តណាយកខ្មែរធ្វើជាណាយួនវាចូលចិត្តយកខ្មែរធ្វើជាសត្រូវវាទិញខ្វាលខ្មែរឲ្យចូលក្នុងឆាកជីវិតវានយោបាយរបស់វាដើម្បីយកខ្មែរមកប្រើប្រាស់មកសម្រាប់ខ្មែរត្រឡប់វិញយួនវាមិនដែលទុកខ្មែរធ្វើជាមិត្តទេណាគឺយួនទុកខ្មែរធ្វើជាសត្រូវពីព្រោះហេតុអ្វីពីព្រោះយួនវាមានមហិច្ឆតាលេបទឹកដីខ្មែរអញ្ចឹងយួនវាត្រូវប៉ាបិចសពបែបទាំងទាំងអស់មកសម្រាប់ខ្មែរមកធ្វើបើខ្មែរនៅលេបទឹកដីខ្មែរចំណែកយើងនេះចំណែកយើងជាម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីនេះណាយើងម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីយើងអត់មានយើងអត់ដែរមានធ្វើអ្វីខុសអោះគឺយើងអោនក្បាលឲ្យយួនប្រើមកសម្រាប់ខ្មែរគ្នាឯងដូចជាអខ្វាក់បើសាឡានចំណើមគ្នាដើម្បីតែមហិច្ឆតាគឺវាបំរើក្បាលបំរើយួនដើម្បីមកសម្រាប់ខ្មែរហើយនេះអាប្រេកជីកទេដែលវាចោតប្រកាន់ថាសំឡងស៊ីគ្រប់គ្រងយួនហ្នឹងបងប្អូនកុំឆោតពេកណាកុំឆោតពេកបើសិនជាពួកអាសេផេពេពួកឯងឆ្លាញ់ប្រទេសខ្មែរណាឯងឆ្លាញ់មីឯងឆ្លាញ់ណាអខ្វាក់ហ្នឹងណាអញគាត់ជួយប្រាប់ឯងយកបនតិចទេគេលុយឯងបានរង្វាន់ពីអខ្វាក់បើអាខ្វាក់វាប្រឆាំងយួនទៅប្រកាសទៅឯងជឿអញអាខ្វាក់បើកភ្លើងខៀវទៅតាអាខ្វាក់វាថាណាវាថាឲ្យយួនហ្មងឯងវាថាយួនណាបើយួនវាអត់សុខចិត្តគឺគេហៅគេអាក្រុមជើងទឹកណាជើងទឹកខ្មែរដែលដឹកស្អីចេញពីស្រុកខ្មែរណាយួនវាអត់សុខចិត្តគឺវាកាត់ពុនខ្មែរគឺវារករឿងសពបែបយ៉ាងទាំងអស់ហើយរាប់ឆ្នាំហើយឯងទៅផ្សាយចាក់ខ្វាក់រាប់ឆ្នាំណាដែលយួនច្រាស់ច្រំលើក្បាលឯងហ្នឹងឯងទៅផ្សាយហើយមូលហេតុនេះបងហែងទៅផ្សាយឥឡូវហ្នឹងអញសួរឯងតិចមើលណាមូលហេតុនេះបងហែងទៅផ្សាយឥឡូវហ្នឹងអាខ្វាក់ហែងចង់ផ្សាយឥឡូវហ្នឹងហែងចង់បោកពលរដ្ឋខ្មែរថាហែងហ្នឹងណាថាហែងហ្នឹងប្រឆាំងយួនឯងអញអត់ជឿទេគ្មានណាគេជឿទេបើហែងប្រឆាំងយួនពិតប្រាកដហែងត្រូវតែចេះឈឺចាប់មិនមែនទុកដល់40ឆ្នាំហ្នឹងតែហែងមកជំទាលទេបើជួយនិកិបសង្កត់ខ្មែរធឺធឺហ្នឹងខ្មែរធ្វើការរកស៊ីបានហើយក៏កុំធ្វើតាមគោលនយោបាយយួនដូចគ្នាយួនចូលមកបញ្ជូនវាត្រាប់ទៅវិញពលរដ្ឋយួនចូលមកខុសច្បាប់បញ្ជូនវាត្រាប់ទៅវិញចុះហើយនេះបែរអត់ធ្វើអាគីបាញ់ណាអាគីបាញ់ខ្លាចហើយបែរអត់ធ្វើហើយមកជំទាវថាណាហើយបែរងាយក្រៅទៅហើយជាមួយយួនដល់យួនវាប្រឆាំងនឹងអារឿងប្រេកជីកហ៊ូណហ្វូណហ្នឹងអាណាគេជឿអន្តះបាញ់ឯងអាណាគេជឿអន្តះបាញ់ឯងគេអត់ជឿអន្តះបាញ់ឯងនឹងទេពីព្រោះហែងនឹងវាចេះតែជំទាលដឹងខ្ញុំបាននិយាយចឹងបងប្អូនណាអាយួនវាធ្វើជាប្រឆាំងដោយសារតែវាចង់ប្រាប់ពួកយុរ៉ុបហើយនិងអាមេរិកថាវាមិនគ្រប់គ្រងអាប្រេជីកហ្វូណននឹងទេដើម្បីវាធ្វើការសហការគ្នាជាមួយអាមេរិកជាមួយអឺរ៉ុបគឺដើម្បីចំណេញសេដ្ឋកិច្ចវាពលរដ្ឋវាមានលានមាន100លានលានមាន100លានអ្នកណា100លានអ្នកជាងណាអញ្ចឹងវាត្រូវការធ្វើការរកស៊ីរកចំណូលរកការងារឲ្យពលរដ្ឋវាហើយបើសិនជាវាគ្រប់គ្រងអាប្រេជីកនេះណាបើសិនជាវាគ្រប់គ្រងគឺថារដ្ឋអាមេរិកនឹងផ្ដាច់សេដ្ឋកិច្ចជាមួយវាខាងយុរ៉ុបក៏ផ្ដាច់សេដ្ឋកិច្ចជាមួយវាអញ្ចឹង
bong bong kẹt đằng ta tha ác quá cứ chỉ cái che yun khmer yun bị cướp krong bà yun vì mình bao phơi kêu ao ác quá tới tầm nẹt tầm nong chúng mày chân thế à kì bắn chơi mày như là tới thế à chơi mày như là thay yun nè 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 ác quá vì thay yun nè vì ở tới thế cho hai tờ vay bằng như tờ pet tẹt tông chúng mày chân nè làm bây giờ chân mà chỉ chặt prey sẽ cái đó bong bong thấy cha má à chân cái đó à yun cái đó cứ viên trong chấm nhanh lơ khmai na buồn mà khmai viên mẹ tức nóng thao tiếp đôi ạc phạm cho em rai đi hình chân nè nè thơ ở vậy cái đó cứ viên mãn chấm nhanh cứ viên mãn chất tê miên tài hôn sáng tê đại vi nè nè bà vi vi dục dôn thôi chỉ mất mơn chân phơ cần che dôn ở môi chỉ vật bù tò bóng à bằng ạ cho em rai nâng vi dục dôn thôi chỉ mất mơn chân nè nè ở to con to cháy to sản án cho em rai tiết cho tớ tạc tạc bút bạc sản án điếp mãn quán năng bằng tay cầm ôi dục bảo tế khmai tèm mũ thôi chỉ mất mơn chán bằng tay kì lơ lơ chi vật khmai vì kì mầm hoài khmai cứ ớt râm tay tê nâng ngay nhạc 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 duyên đẹp cực cường cứ chỉ bảo tay mẹ bảo tay duyên bảo tay cái máy tay duyên đẹp cực cường away away việt nam hay tự thôi rằng mày tập bay trên anh tao bây giờ duyên việt thôi rằng mày tập bay trên anh tao bây giờ nhá cứ duyên run tung bảo đội tất ao ác phá tất tệ tệ tôn chỉ mỗi ác chân tới à duyên việt đỏ khuôn trên thôi chỉ đỏ khuôn trên việt phá và trang tới đam bay tay việt bao con trả chỉ thằng việt có ăn pin chết đấy à play chi đó từ bữa à play chi nhất là nam mà đắng cứ chi play đam bay và pin mà hai cái ta chân bẩm pin mà hai chị ta chân nó làm bay à vậy, nè bẩm pin mà hai chị ta chân viên mà men sầm khăn nơi lơ xét cái cách máy thì buộc máy dùng bờ tay tôi bẩm mũi bẩm bơ đập liên đấy dùng ở bên man thở là từ vậy thưa ơi juan đập chân như thế vi áp miên vi áp miên thang hoa lơ dùng phải đập sờ và chăm chăm rob tàu hay thay ta từ đập từ nè dùng phải đập nè từ lâu rob tàu hay ta từ đập từ rồi cơ vậy cứ rob tàu thử đập vi áp miên khơi nhé sai sai ở bên tiệp xã từ lâu ở bên tiệp xã sắp phải trang cực bài dừng sai ở bên tiệp xã bởi ở bên tiệp xã đặt chân tam ha ở miền này vậy đặt ai tầng ở hai năm mới ở bên thử đặt chân nhà vậy tầng ở buộc mai dừng vì ở miền EBA đấy cứ dừng đặt từ bờ tây nam đâu từ bờ tây nam đâu cứ dừng thử bằng pon á tại dừng ở miền đấy nè vô về miền á chẳng bằng pon cầm chai bao à kỳ bánh phá này cầm chai bao à kỳ bánh phá bọc chân đài ai chôn hai anh ai chôn nó là ai chôn nó hai chân nó biết ra là bay chở môi kia này này hay công tha nè việc khai chôn chiêng khai bắt rồi tê à rồi cô để cha đi trầm tới bông trầm tới nha bữa ai chôn bơ sờ đán bữa cầm bơ sờ đán vì lại sai hai chiếc mà đâu nào là vì sai hai đô la thế à cái bánh nhỏ nắng đâu này chân hai băng chân vậy từ lọ bao nhiêu bạn để cho đó á cứ à khá vì cháu xăm đang xí đau xăm đang xí bà chăng mà nói break chi break phu nó nè nè bánh bánh cắt thâm xăm đang xí đi nè nè rồi bố rốt nè rồi nè nè rồi dương thơ với đảm bây trở nên bởi tay dương cứ dương quản trở tay bởi dương mơ khơi nè dương mơ khơi là bách dương là bách chân bố bị bán sang sai sắp chân nào ấy mà đã khơi à khá tè bánh chơi mà rai nè bị thơ được dấu bay trở nên khai mà đâu nào không nâng nè bà xanh thì à chơi mà rai đi nè à chơi mà rai đi bà ta chi break đó nè nè đảm bây bằng cao cái ca nghe xét cái ca phải công chưa bia bằng vô hàng kỳ văn nó bị mà rai nó khơi tha đảm bây chơi bố ra khai mà đâu nào lời nè bia mà rai sai hai chiếc ở bia à kỳ văn chơi mà rai khai đẹp văn trời crop mình đi nè bà à chơi mà rai đi bị sai hai chiếc khai bị sở lãnh tức đây khai bị trong chơi khai nhưng vậy mà đông thế đó hai đấy ba việc đo pre rob liên hai ta ao tới à juan thực công thể ở juan cao sơ và bốn trăm tại dương ban power pi vậy hai cái sơ bộ trăm rob liên hai cái đọc số thật khai nó chết thôi thế khai hết chết cho pray nữa mà thôi á khai hết chết thôi cả rock xí đi khai chết cho hai cái máy ban thì power pray cái sơ bộ trăm loại ajuan ở xa cần chết chơi mày phản tay ban tự pin chơi mày gì đó nè thì chơi cần chết juan nè thì chơi cần chết juan juan thì lên tới mấy cái ban chứ à khai đi à khai nhé ao cho ban chứ còn tại chi cả bật bằng ngay thập tế khai biển dụ rộng trái tạm bất ảnh chuôn với nó vì lớn rồi à khóa ấy sẽ nhé anh à khóa sẽ nhé à khóa ấy sẽ nhé anh hãy à khóa sẽ nhé nè vì thật khai ế sẵn anh khóa đang ngó nè bờ à chuôn á vì lớn à khóa thơ chiên để dụ rộng trái bán á vì có tầm lẽ bán được kia hà cái bánh nó kể lớn thơ dụ rộng trái vì nhiên được ẩm nát viên ngay nên vì nhiên thuốc vì thơ chiên để dụ rộng trái à chuôn vì anh nhạc ơi à khóa thơ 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 th
ti hò lờ ủ ti hò muối nè tiếc nưng juôn bị phòn bàn tiếc nưng mu tiếc muối nưng juôn bị phòn bàn chăng juôn bị trơ đó mà à mà chắc tiếc nưng đã mơ thay to mà chắc tiếc à rồi anh tiếc nưng chị bảo anh này chăng à khác anh mơ tiếc anh hay nó không tiếc nưng anh thôi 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 anh chăng lụa thọp sầm bát ấy anh chăng thôi thôi anh khơi sầm khát anh diêm tiếc nưng tức ơi anh ôi chị tiếc rồi anh chăng rồi ngay rồi kia chăng bởi tế khai cứ dùn vì thò mà phòng vì cực rộng tăng bị chất sơ phẩm bốn mà lên chân vì ai ạ khắc là máu ai ạ khắc dìm tiết sầm bay nữa bởi tế khai tục sầm mẹ viết nè tục sầm mẹ viết trong ạ khắc lụa trọng sầm bắt lụa kê lụa con miên anh ọt khó này bà hãy lụa kê lụa con sầm nắng hãy dục lôi mà chạy anh khắc nè hãy lụa sấy cả hãy dục lôi mà chạy anh khắc thưa sấy cả hãy dục lôi mà chạy anh khắc chứ bởi tế khai rồi thay mình chứ này à khác bây giờ miền sệt lụa vậy dọc lôi mặc luôn bây mà nói phía rồi cứ bị chạy ăn thay cho nó bị chạy cho nó nè đi lụa bay bán dọc lôi tại ở juan phá lôi vẽ phía phá lôi cho khai sơn bắc này phải không tại tích tôi với cho khai sơn bắc này nhé nè này anh chắc à khác vì nhiên nước ẩm nát mình lép sơ ca ra tất cả các đại juan đó là sệt ở việc cro cro mấy nè tiếc này anh chắc vì thưa tam tay ẩm bơi chết rồi bảo vệ nhé thưa tam tay ẩm bơi chết rồi bảo vệ có bộ ưu tiêu hả? Nó chạy xe anh khơi nhỏ. Nó chạy xe anh khơi nhỏ. Cái mai bởi tới cái mai bởi mắn tỏ đọc liên nè. Bởi mối bởi tỏ đọc liên nè. Tại cái mai chẳng bẹ kê bởi mắn cao. Mai chẳng bẹ kê bởi mắn cao. Hay cái mai tôi chẳng bẹ chân bởi mắn cao. Số thật ạ khóa nó ngay xúc cho tôi chẳng bẹ chân. Ở đây dùn vì ơi ạ khóa. Nó vì ơi ạ khóa mơ tiền nâng hà. Vì phần bằng hay chân. Mà chắc tiền bố rốt nâng tiền. Cray cro nè. Chân là bây tại ơi ạ khóa. Từ xong tiền đi mọi người chẳng chân nè, bờ tê cái nó tiếc này, tự dọc chung mua, mà chặt tiếc bồ rót này, nó không bờ tê này, bẻ thà lấy nè, nhưng tự chạy lôi đi mà, hay à juôn, nè chấm rồi à, khoa tự chạy của juôn được cướp cướp cái bài bán, à khoa còn đây chi, à sốt bát ni mất tả, nè dọc rầm tay sốt bát ni mất tả, nè juôn tê bị cướp cướp cái bài, tại à khoa còn chi sốt bát ni mất tả, juôn bị lướt bẩn tóc má thế, chẳng juôn, vì thế mà khoa thà lấy ngay nè, tại juôn đã bên chấm nai mà riêng ấy nè, buổi phan tiếc bán á. Thưa mình chắc tất chắc đây cơ ở ngay dù ở bên chùm này mà riêng mình chùm này mình ta chùm nành chắc là phải tục tích mai ở nơi kê cơ chẳng tức khoản tục cho tục tích mai thì chỉ nặng mà ở mai kê cơ với tình yêu tới và lên ạ khóa ơi tức chạy lôi kê màu ạ khóa chạy lôi kê màu cứ dùn với nè ạ cắt và ạ khóa mà nơi cơm dùn dùn với nè ạ cắt ạ khóa tức chạy lôi dẫn đi ạ khóa tức chạy lôi dẫn lúc hai lời mơ bởi tích mai mơ bởi bẻ kê phẩm án cao ta cả ạ vọt อาสมอาสมบัติพอนั่งอาจจะเปะกี่รอบเก่าถ้าตาไปซีขณีนี้ออกนี้บาร์กรอนแต่อาลุยจะเปะกี่รอบเก่าตั้งอ่ะบาร์เส้นเจี๊ยบนี่ผมเปิดปกลุยออกยันจวนเลยไปเลยก็บาร์ขมายไปได้ขมายก็ท่าซ้อมไปให้บาร์ดับจวนล้างตื่นเลยนะบาร์ยืนก็ท่าวีลาที่ยืนซ้อมไปดับจวนล้างตื่นเลยแต่เนี้ยจะเปะกี่รอบรอบรอบรอบปอนเรียนเดี๋ยวละไต่ขมายปวดรอบขมายหรือไต่ขมายจนบัดสกไซจำการโรคตาสเปียนช่องนอ อ่ะเราก็สเปียนช่องเขมรเขมรเราสเปียนช่องสตึงตือเรียนตือสลาเรียนบ้านเขาไปตีจังหวะนั้นฮะเวทีนี้จังหวะไปนึงจ้ะไปจีนนั่งเวทีตกกับตะโกนเวียให้นั่งตะปุ่นเวียจ้ะนั่งไงเคยยังบางคนพวกอาสนันชกายยูนนะเวียมันเอาทำไมอ่ะไปวัดเวียมันเอาทำไมรีจมาร์เต้เวียตกอ่อยยืนไกลกรอนนั่งเวียตกกับเต้ยืนเพื่อจะจับนักขมังกันบอกเวียให้แต่ตกเพื่อจับนักขมังให้นะ แต่ตกเธอจะนับขมังให้ก็ยื่นจะจนรองครูแต่งออกแต่ขี้นั่งไงอาควักก็วิจนรองครูก็ได้แต่อาเจ้ากี่บันนี่นะอาเจ้ากี่บันนี่วิรองครูก็ลิบวิรองครูสายจวนกิบสังกัดเวียนั่งไงจวนกิบสังกัดเวียเนี่ยเนี่ยให้นั่งให้บางจังเอาไอ้ปู่อาเซ่เป๋เป๋ถ้าบ่ายสลายไม่เห็นนะปู่อาชกุลไอ้มันเจี๋ยอันเจ้านะนะอันไหนคอเพื่อใส่เจี๋ยอันยังไม่เต็ม ให้เด็กมาคู่กับบ้านเมื่อไอ้ไปไอ้สลายทำไมตัวอาเซ่เป้ไปก็แต่ไอ้สลายทำไมไอ้ในยีนั่งไอ้ในยีแต่เอาไอ้ไอ้นั่งแต่ไว้สโตปยูนั่งบ้านนี้ท่าไอ้มาสลายทำไมไอ้เติร์ทเฟย์ไปไอ้สลายอักฟ้าอักฟ้าอัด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 
นี่ไอ้พี่ทำไมเนี่ยไอ้บักข้างแต่ไว้ครูนไอ้เนี่ยอ่ะเจ้ามีจอยมารายก็มีเจ้าเท่าเทียบนะไง
ơi mẹ hẹn cho trên bia hôm nay tư nè ơi mẹ hẹn cho trên bia hôm nay tư bà con tay ạc hạ cho trên bia hôm nay khuya má anh má dù nó mình bắt của anh đây nhưng cứ về tư anh tay mà rồi bà ạc hạ đi lên trên bia đầm này cho trên bia đầm này của GDP cho các đầm này dù về tư tại anh tay mà đó mình bắt lên như thế vì bố việc đâm chắc bạc nè Khmer of June đời xa June miên mà hay ta ra ở bơ thao tiếp mà sửa lập khai mà lên tức đầy Khmer cho hai cái bạn June cho chan tư mình khai nè mình khai nhìn nhớt nè Khmer đời xa dường miên mê tức nông à cho em lại khai dìa cân chè June chẳng hãy bạn June chè cho mà nơi thơ ca rốc xì tan tay ở bơ chật bảo viết mình khai nhìn nhớt là vậy chẳng ơ hả hãy thử đăng á cơ mình tiếc bánh à khai cho em lại nè chì cái chè June à cho em lại hãy đăng ép quả xe phép hả nè bộ ảnh vì là ngỗng khai chân bạn ạc phạt bảo bàn nè ạc phạt khai cái khai chân á tại bởi hãy dùn anh mà thay thế bởi hãy dùn hãy dùn hãy mình hãy phải stop dùn thế hãy dùn có mình hãy sắp xong đấy anh bàn thế nè tại bởi hãy bà ạc kì bàn cho em rai thao tiếp ấy hãy chứ khá hãy hãy bởi cái hãy chứ bởi anh nè cứ khó hơi à chào thao tiếp của anh bởi tên đó nghe cứ anh miên sức này dây bởi hãy miên sức quan trọ à kia ta có anh cả miên sức quan trọ đàn áo để ai từng chui khai ban đây cha chỉ biết xuôi miếng xuôi và bịch chìa nâng á hãy xa ba nế và gặp nè hôm nay chạp bia cha xuống đây chạp bia hồi chứ mưa phủ hôm nay nế mình xa ba nó hai cầm cả đau cả hai nế cầm cả đau cả hai ta phụ anh và cái chê phụ anh mình cái bao cho chê đi nế bà phụ anh cầm bên cầm nất thơ bao khai sập lạc khai anh cứ chọn miền nè anh cứ chọn ao chân chết anh miền sài sọc anh cứ chọn ao bờ tây anh áp bọt lò anh cứ chọn ao chân chết anh miền chung bao sầm lấy à vay vay sao ba chẳng ai nè nè mình chọn anh chọn với cái con cua anh con cua sa tôi dạy ngồi ở tiêu nè bờ tây cái máy cứ chỉ cua sa thầm bờ tây bờ chân ở cua sa tôi bờ tây cái máy cứ chỉ cua sa tôi là anh xua con cua sa tôi dạy ngồi nè tại anh chọn ao bờ bốn này cô này anh miền xin cho con cua này chẳng anh chọn ao bờ bốn cô này anh miền ca nghe thưa nè nè miền lôi trai miền là bảy bảy sáu bảy chân con số gặp hiệp lo nè miền chọn trong cua sa con trai lại nhá kê nè trên mà kẻ tê đau hai ban chọn đôi kia nè hãy chọn ơi con này miền thì riêng là lo đấy chọn hãy chọn ơi con này miền nè miền ở tập bốn miền ẩm nai miền là bảy nè là bảy tha tha là bảy chui trong cua sa tôi vậy bán miền đôi kia anh đôi kia chân bà tê khmai rồi kia chân cứ anh trong ôi bà tê khmai đó miên ở vậy chẳng ơ bà tay mẹ sẽ đẹp anh tê cứ sẽ đẹp ba lại anh bộ xe bè thôi kia chân anh đừng ấy tại còn bộ ấy bị lồng gồm tích bộ ấy được khai không tích nế bộ anh tranh bao quản bơi mà cả ra nế hay anh tranh bao quản mà cả ra sợ anh bên đây trả trăm cơ quan ấy ai có hiên khai của mình khia mơ mà chôn lên em khia bộ anh khia xong tôi bảo ông đặt khai qua mình thế này tại ai có hiên khai của mình chôn mà chi nế thì hiện thao kiếp đôi ấy nhẹ nhàng trong ban thì hiện thao kiếp đôi ấy từ cà phê bò này kiếp từ đấy vì bố ạ hiện sau mai cà phê ấy ở bên cà phê bò này kiếp từ đấy bố ấy cà phê à chào hay à chào nó ngay là thưa anh người cò là hêm làm khi mà khi nó là thao kiếp nhé mẹ anh ấy cứ ạ khóa anh nó còn ở trong một trăng là khóa là mấy miên mê được ngon ngôi nè ở đâu đập lại cho các ba lại đi kì dốc chỉ với anh từ cà phê chết tại kì mẹ dốc chỉ lập chơi với anh từ cà phê ông hai thế thì vô rộng trái á và tên nào có kê rơ bạn có cái đô đấy hay cái đô này vô rộng trái nó kê mến ơi ơn tập quân ơi ổng nai tên vô rộng trái mà rồi phía rơi bảo dùm lắp kia thứ ba kê ơi ổng nai tên vô rộng trái rộng rộng sai chung thế tại à chơi mà lại khả nế vì mà lại rộng rộng sai chung chi tử ná vì bảo thứ ba chi thủ ngay nữa cô mới chơi mà lại phiên chết kết mến của ảnh sản án chạy xe bè bè nha nha nâng này đang ngày cháu có cần xem phim là bộ dương che tam à hôn ắt cầm nát chấm bộ máy tai miên cầm nát chui chuôn sầm lấp mình anh mình che chi che bông dương á chun chiếc máy bò rót máy chỉ chun rong cua dương chỉ chun rong cua tôi dương bán rong cua to cả đời bên tai bên tay dương máy chun chiếc là bò dương chỉ chun rong cua mà rong sọc máy nè chẳng hơi á dương vì chưa chắc không niêm chỉ khmai dương sẵn lãnh khmai không niêm chỉ khmai dương áp viên ẩm nai cả miên ở tập bộ là vậy thế dương quán thao ảnh đất không có xa nên cái chắc đã cục áp bánh thua vậy không à dương vì không chê bà cho dương chê bà cho ở nẹ miên ẩm nai nó đôi không có xa
lúc chi con sờ rón nhưng chặt công quan cho ta đã cố quản quạt và chăng chỉ một yun miên cầm đất tha ta bỏ ăn cp chọc nó và chung yun từ bên bán ọt và chăng chỉ một yun chặt kia ta đã cố nã đôi ôn pro thế lên nó quan là miên cầm đất tha mình chọn ở chỗ phía sai yun ta đã được không nằm nư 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 cả cái bờ hai phía lại đứng dậy nào vậy ở ngoài đến cửa chọn buổi buổi cái mình tam bất phía xa riêng là vậy cứ vì mình nói này bàn tay à phía xa yun riêng bảo phải chơi phía xa yun mà dương riêng mà dương che cứ bị cứu thắt đó chiên riêng bà dương riêng phía xa dương riêng ăn lễ lo chiên bà dương riêng phía xa dương á cứ dương vì cứu thân đó chiết đòi xa hay trở về đòi xa tại dương vì miên mà hay cho ta bằng bát chân chiết mai lên tới đây mai bằng pin bằng non vía đầm bây ở mai thì mai khai thì dương lại ngay cứ chỉ càng nghi xua chỉ tìm phát ở mai dương khai thì dương chắc hay ban ông pro mà nè đang bài tập ông pro nè nào nói ở bên chết thế bộ riêng phía xa dương vì ở bài trao tay bờ riêng phía xa ông lễ cứ miên bài trao chiên mình phải chơi vậy cứ dân đăng dân qua về phố lộc mi rửa vậy cả là dân sắp lưu dân bước khơi cứ dân chụp nét đăng dân dân cao chụp nét đăng dân nè chẳng ôn pro nó ngay đại quát pro tại tiêm tia ơi nè mình ao yun mình phải chăng chụp mũi yun sao chứ nó có chập đã cục hai cái này hành phải chẹt á hãy mới bàn phải chẹt cả phần đấy bảo dưa phải chăng yun mai phải chăng chụp mũi yun hay chập mai đã cục hãy anh kết tha của anh chụp mai hãy hãy tự quan tro quạ chay sanan yun nương quạ mai sanan chay chụp yun nương hay em biết lấy sắp cho miếng khmai đôn ta khmai thế hay em biết sắp ca chơi chắc bảo khmai thế dùn dốc khá bao khmai đâm tay ông hãy lưu lấy bộ sản chắc khao tiếp à xe bè bè nhé sao phật mình chừng ban sắp à sọ khà quạt lái hay miên là khá chôn thì chê quạt mình chôn thì chê cái chôn thì xua sọ khà thả mấy thang à sọ khà nâng mấy cái thả mấy à sọ khà nâng từ từ đó Canada đó nghe ở cả nghe thưa thế ấy chắc là chê đó nghe bảo thế coi chê áo Arsenal khá lợi chân hai nữa bạn bộ rock mai tròn khi nhớ trong tranh một cái vật tê chân hai bạn nhận được cái vật tê bộ rock mai trong chưa rơi mấy đặc loại muối đại thưa ở mai nó sắp mai bên cả nghe thưa miền ở bên sắp bay bia tưởng ở vật tê Canada cái đó làm ở đây cái đó làm bom cái đó khăng bay giờ nó phe tròn bà kệ ăn nên nhát cho chân phe khuôn mau hay phe khuôn rưỡi vô bay rưỡi ở cái ăn nhát cho hay kê mình bằng không chương ai tới thừa cà tê tê muối được chân phe khuôn rưỡi vô bay là sọc kha cái do tới chân tại kê prom từ tua ai cho bật tê kê hay kê từ tua chỉnh chân tê muối kê từ tua chỉnh chân muốn nâng ao dương tới thừa cà kê bật đâu bật ra dương ao dương miên đam tuần miền nam tâm chậm nè đang tịch tuổi nó ưu tiên là tầm khang cứ phía xa dương chạy phía xa cứ chỉ đám tuần rồi bỏ dương bên này dương chạy phía xa cứ ở đám tuần dương nghe cứ dương ai từ thưa ca không rong chặt nơi cày ná cứ dương ai chỉnh chấm khuôn anh bán mình bạch rót tha với bao kia chui thế tai ơi tai kì chui từ tua cho mà hai cứ kê chỉnh chấm kê tận đi chỉnh chấm kê chân chân trang con kê chân chân trang mặt đai kê ơi mơ sọc có phía cơ mơ ở đây tầng ớt đôi chân chết kê chân kê ớt đầm lấy mà nụ chân nó kê ớt đầm lấy mà nụ chân à sọc hà nè mình bạch tới thơ ca thế kê miên phạc khai ba tờ hai đôi nhóm chân nhóm ớt thơ ca thế mà nhóm nhóm ớt à con đi làng ở đây viên mạng bờ bờ lập chăm khai cái đau lên bờ lập chăm tay em môn được trong miên con tị bay nâng gọc trong thơ ca mà chạy tay cái nát nè đọc bệnh nhóm chụp nhóm thơ ca đó nè bố bạm khai tổng quân buộc thông bị tới tạm bất ở trong chỗ bên tay là sao về trong tổng quân nó nhầm lẽ thật cài ở đó thì đang nghe buộc nhầm trong thừa cả toàn là buộc thông tới phong tới cái chuyện nói Sophie mấy buộc thông mấy họ cái tháng trong thọ lang bờ lô rồi cái đang thật nhầm miên câu trong tháng Sophie ở cả đây bố ấy khai miên cứu thân ở đấy dương đăng cái cứ khó kể chẳng kể tháng chẳng hạn chụp thừa cả trong tăng bị miên câu thì bay đang mang cứ trong thừa chụp thừa cả rồi hột hay nhầm miên mực được cái chuyện gặp chẳng tài với câu được thông này câu thông cứ trong tự tay tự thưa vậy cái đó làm bấy tay miền đam tôn tự thưa cả đôi khi chẳng buộc kê chân chân na kê chân hai đừng tự sờ lá riêng chắc kê chân chân ở tự ở dân tự sờ lá riêng này cứ kê đó đầm lấy ôi chỉ vật mà luôn chẳng kê đó đầm lấy chỉ ôi mà luôn chẳng chắc a sọc kha tranh mà chê nè cứ kết tha a sọc kha nó ba kê ôi lôi tranh chê được trong cái ôi lôi tranh chê đang phụ ảnh để on pe để on cảnh nè nét đại ôi lôi tranh chê na mà men cận nã ba phải chăng thế cần nã ba phải trang cái đôi lúc xăm đen si cái đôi nhẹ na cái đôi miên lui từ chua là na ơi tranh chê tê vì bố ấy vì bố bật tê nâng mềm bén chia bật tê là bao nhẹ na môi thì u tiêu không
ពីគណៈបកប្រឆាំងគ្រប់គណៈបកប្រឆាំងអត់មានអ្នកណាមួយមកឲ្យលុយខ្ញុំចេញជេរផងព្រោះប្រទេសហ្នឹងមិនមែនជាប្រទេសរបស់លោកសំស៊ីមិនមែនជាក្រុមហ៊ុនរបស់លោកសំស៊ីឬក្រុមហ៊ុនអ្នកណាមួយអ្នកនៅក្រៅប្រទេសណាចុះហេតុអ្វីយើងចេញជេររាល់ថ្ងៃដល់យើងគិតថាយើងនៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងយើងអាចនិយាយបានយើងអាចថាបានយើងនិយាយបានអ្វីក៏បានដែរយើងចេញជេរហ្នឹងមិនមែនយើងអង្គុយនឹកឃើញចេញជេរទេគឺយើងជេរដែលពួកអា
លួចទ្រព្យសម្បត្តិផ្នែកសបាយផ្ទាំងទាំងអស់ដៃប្រទេសនឹងជាប្រទេសរបស់យើងដែរនេះមិនជាប្រទេសអាខ្វាក់មិនជាប្រទេសណាមួយជាប្រទេសរបស់យើងហើយយើងឯងយើងស្រឡាញ់ជនជាតិយើងយើងអាណិតជនជាតិយើងគឺយើងជេរបង្ហាញការឈឺចាប់មិនអាចទទួលយកបានតែអាខ្វាក់ថោកទៀតនឹងយកអំណាចមកធ្វើបាបគេហើយនឹងចាំបាច់តាណាគឺមើលមកចេញលុយហើយតែវាខុសពីពួកអាត្រកូលខ្វាក់ម្ទះបាញ់ចំកណ្ដាលថ្ងាសចុយម្រៃវានឹងពួកគាត់វាចុយម្រៃវានឹងអាក្រុមចុយម្រៃចោលហ្នឹងវាដឹកនាំ40ឆ្នាំជាងហើយវាដឹកនាំ40ឆ្នាំជាងវាលក់ទ្រព្យសម្បត្តិខ្មែរវាមានបាននៅលើកំណត់ទុកទ្រព្យសម្បត្តិខ្មែរច្រើនឆ្នាំហើយអញ្ចឹងវាមិនអាចលះបង់អាទាំងអស់ហ្នឹងបានទេអញ្ចឹងវាត្រូវតែយកចំណុយយកណាយកណាអត្តពលអំណាចវាទ្រព្យសម្បត្តិវាលុយកាក់វាទិញក្បាលអានេះទិញក្បាលអានេះទិញក្បាលអានេះទិញក្បាលនេះដើម្បីឲ្យមកជេរគណៈបកប្រឆាំងតែគណៈបកប្រឆាំងអ្នកគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រឆាំងជេរវាត្រឡប់ទៅវិញហើយមិនលក់ក្បាលមិនអ្នកណាមួយចំណាយលុយមកឲ្យពួកយើងចេញជេរទេដោយអាសុខាអញ្ចឹងសួស្តីអូនសំឡាញ់រីដាអើពូជំរាបសួរចាណាណាដោយអាសុខាចេញជេរអញ្ចឹងណាគ្មានអ្នកណាមួយទិញក្បាលអាសុខាឲ្យចេញជេរទេដូចខ្ញុំបានជម្រាបចឹងបងប្អូននៅក្រៅប្រទេសជាច្រើនដែលគាត់មានអូដងកតិមានមនសិការជាតិស្នេហាជាតិគាត់ឃើញអាសុខាណាមិនចាំថាអាសុខាអ្នកណាក៏ដោយឲ្យតែចេញមុខមកអ្នកក្រីអ្នកក្រអ្នកខ្វះខាតខ្លាំងណាស់ដែរគឺគាត់ជួយលុយបន្តិចបន្តួចយ៉ាងម៉េចមិនមែនក្នុងន័យជួយលុយឲ្យទៅជេរអាខ្វាក់ទេព្រោះប្រទេសហ្នឹងមិនមែនប្រទេសអ្នកមានលុយហ្នឹងណាមិនជាប្រទេសរបស់គាត់ណាមិនមែនផ្ទះរបស់គាត់ម្នាក់ឯងណាតែគឺជាការលើកទឹកចិត្តជាការលើកទឹកចិត្តជាការជួយបន្តិចបន្តួចណាអត់មានជាការទិញអ្វីទេគ្រាន់តែជាការលើកទឹកចិត្តការលើកទឹកចិត្តទី1អាចជាលុយអាចជាសម្ភារៈអ្វីអាចជាភាសានិយាយស្ដីអាហ្នឹងគឺជាការលើកទឹកចិត្តជាការលើកទឹកចិត្តហើយក៏មិនមែនចំណូលឲ្យលុយមួយខែ400 500ឬ100ណាដូចខ្ញុំអុកឧទាហរណ៍ណាសំនឹងស៊ីជួលខ្ញុំឲ្យជេរសួរសំនឹងស៊ីបានប្រាក់ខែប៉ុណ្ណាជួលខ្ញុំឲ្យជេរហ្នឹងហើយបើសិនជាខ្ញុំលក់ក្បាលខ្ញុំគិតមកមួយម៉ោងថាគេ20រៀលខ្ញុំឡាយមួយម៉ោង20រៀលមួយថ្ងៃ2ម៉ោងណាហើយរាល់ថ្ងៃបងហើយសំនឹងស៊ីហ្នឹងមានលុយឲ្យខ្ញុំហ៎អនុផងសំនឹងស៊ីហ្នឹងឯងមានលុយឲ្យខ្ញុំហ៎តែបើសិនបរិងស៊ីបើសំរៀងស៊ីប្រទេសនឹងជាប្រទេសរបស់លោកសំរងស៊ីឧទាហរណ៍ជាប្រទេសរបស់លោកសំរងស៊ីហើយគាត់មានបានក្រុមហ៊ុនការរកស៊ីរបស់គាត់ហ្នឹងគាត់ចំណាយលុយមកឲ្យពួកយើងចេញជាវាយប្រហារខ្វាក់បើនិយាយថាប្រទេសនឹងគឺជាប្រទេសរបស់សំរងស៊ីគាត់ជួយលុយឲ្យយើងជាហ្នឹងគឺដើម្បីតែយកប្រទេសគាត់ត្រឡប់មកវិញយកប្រទេសគាត់ដើមមកវិញអាហ្នឹងគាត់ជួយព្រោះគាត់ជារបស់គាត់តែនេះនិយាយម្ដងទៀតពួកអាសានឆ្កែថោកទៀតអើងើអាបាភ្លើប្រទេសនោះលោកសំលាំងស៊ីណាចូលរួមក្នុងនាមជាខ្មែរក្នុងឆាកនយោបាយដើម្បីរកដំណោះស្រាយជូនខ្មែរហើយពួកយើងនេះពលរដ្ឋគ្រប់គ្នានៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងគឺយើងសហការគ្នាគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រឆាំងដូចជាលោកសំរងស៊ីជាដើមដើម្បីទៅជួយប្រទេសនឹងត្រង់វិញព្រោះអីមិនមែនជាប្រទេសរបស់លោកសំរងស៊ីជាប្រទេសរបស់អញរបស់អ្នកនេះរបស់លោកនៅក្រៅប្រទេសជាច្រើនគ្នាអញ្ចឹងលោកសំរងស៊ីគ្មានសមត្ថភាពមកបញ្ជាយើងមកឲ្យលុយយើងទិញក្បាលយើងជេរទៅអាខ្វាក់ទេពេលព្រោះប្រទេសនឹងមិនមែនជាប្រទេសរបស់លោកសំរងស៊ីជាប្រទេសខ្មែរទាំងអស់គ្នាហើយយល់ទេអាសារ៉ាន់ឆ្កែសែប៉ែប៉ែអើវងកប់ហើយគាត់អញជឿតែយល់ទេបើមនុស្សឆ្លាតយល់ទេអញនិយាយប៉ុណ្ណឹងណាបើមនុស្សឆ្លាតយល់ទេណាអញ្ចឹងណាខ្ញុំចង់ឆ្លើយតបអ្នកដែលគិតថាអូអ្នកនៅក្រៅប្រទេសណាដែលជាហ៊ុនសែនបានលុយអត់ទេវាផ្ទុយពីក្រុមចៅដឹកនាំរាល់ថ្ងៃវាបង្កើតអ្នកជេរវាទិញក្បាលគណៈបកប្រឆាំងបងប្អូនឃើញស្រាប់ហើយតើវាទិញក្បាលគណៈបកប្រឆាំងប្រមាណណាដើម្បីឲ្យគ្រប់គ្រងគណៈបករបស់វាដើម្បីបំផាក់ទឹកចិត្តពលរដ្ឋខ្មែរហ្នឹង
Bị bố à nè đại lúa các bạn ơi à khóa tặng ơn nè. Vì mình ai thơ ơi à khóa cho áp sáu bàn tê. Nè. Bị bố nè à khóa lật nguồn sắp ngay á. Mình mẹ đòi xa à nè lúa các bạn nâng tê. Nè. À khóa cho áp sáu sắp ngay. Cứ đòi xa tại vì bà ẩm nách bà đạch cả. Vì cầm riêng, vì cầm hay, vì xâm lật, vì chắp đã cục. Ây sắp bàn chàng tặng ơn nè. Nè. Mẹ mẹ đòi xa tại bố à nè lúa các bạn là khóa. Hai cái bóng nào đó nghe thế nào nhóm nhảy mà đông tiết á. Nó. Chẳng công cháu bằng to từ tiết. À nẹ lúc các bạn ơi à khóa nâng á. Đại từ tinh bằng ra chê bà cháu cả nạp bạc ở trong. Tớ lập mọc quá nhá. Tìm môi. Đói xa tạc bóng của ông bố rốt khắp mai đi. Nóng bà tê khắp mai nâng á. Ôi đầm lấy. Quam trô lục xăm làng xì. Cả nạp bạc ở trong. Chẳng hay. Là bây tay bầm bạp chế bây dịp hiếp cả nạp bạp chăng. Lúc xăm nàng xì. Thế là tình khắc bác là nè quam nè đề nè không cả nạp bạp chăng bị một màu. À nè quam trô xăm nàng xì bị một màu. Đấy sao bạp chăng không? À bầm bất ná chụp chê bà cháu biết. Bần tay bầm chê tờ lúc xăm nàng xì tư vinh. Nhé. Chê xăm nàng xì tờ lập bạc vinh. Hay xua tha bộ ơn nàng bầm ăn khắc bác này vì chó chô chú môi bộ xì hiếp đó. Từ lúc khắc bác ơi à xì hiếp đó. Nhé. Đây vì chê tờ lập bạc vinh này. Xua tha ta. Tại ác khóa nó nghe, rồi có bố ruột, nực lực sắc máy nó nghe. Chưa tăng của ác sản nàn lũ khá ba nó nghe. Ất thế. Hay đi bà nó chứa. Hay ai bà nó chứa. Bị bố kì mơ khơi ác sản nàn đại lũ khá ba nó nghe. Xe bè sắp ngay, bị bố mau có bị chê áo hôn xanh được kìa. Bị thả hôn xanh, các bọn chê áo hôn xanh, cái chê dùn áo hôn xanh kìa tựa có sắc máy phèm có. Chưa bà đang thả chơi mà lại kìa tựa coi. Mày cơ mà cầm mà chê cái nạc bạc trang thừa vậy. À nâng đòi xa tài đi cả bộ ả lũ khá ba nó bị trong ban liếp sắc ra. Vì sẵn lãnh đồn la. Vì bên sẵn lãnh bộ ruột đi. Vì đồng hành á hôn xanh chỉ khi ta có. Á hôn xanh chỉ cái chè dùn. Á hôn xanh chỉ cái bọt chết. Cảm ơn xì bì chắc hay cái bà bì tư lũ khá ba lõi. Vậy mà đồng tiết. Đòi xa tài vì. Ná. Sẵn lãnh liếp sẽ cả ra. Vì ọt mình sẵn lãnh bóng ồn. Vì ọt sẵn lãnh bà tích mai tế. Cứ vì sẵn lãnh cồng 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 นั่นไงខ្ញុំគ្រប់គ្រងលោកប្រធានអត់អួតអត់អួតទេតែគ្រប់គ្រងមតិល្អរបស់គាត់ចាត្រឹមត្រូវទេបងហ្នឹងហើយគ្រប់គ្រងលោកប្រធានហ្នឹងនឹងការនយោបាយមតិរបស់គាត់ហ្នឹងបងដូចតែគ្នាហ្នឹងអញ្ចឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងណាពួកអាស៊ីអភិអាពួកអាលងកពួកអាលងខ្លៅពួកអាសនានថោទៀតណាពួកហែងបើក្របភ្នែកមើលពិភពលោកផងមើលហែងបើក្របភ្នែកមើលពិភពលោកតើពិភពលោកនេះ kể từ ca mà lúc kia từ con mà đắc nô mấy ọt thế nè kể từ ca của ác bọt chết mà đắc nô mấy có ọt đôi kia cho hai đi bàn bộ ảnh con trô ác bọt chết khôn ái nè ác bạc tay hào nắng hai đi bàn kia ảnh con trô bộ ác kia từ con mà sẵn lập mai nắng bố hai đứa bấy đâu ấy nên bị bạp phơ hãy tranh bọc nó hãy tranh bọc án á nè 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 cho ọt bà cháu tiết tay ọt khưng từng vơ hòa ngay bố ruột rong tục về từ đi là xa cho em rái nè ọt mưa khơi nhà cho em rái hãy khưng có ba lấy được kia chứ hãy rong cru ọt hiên này dây khách cốc, ọt hiên này dây khách cốc, án đó nè. À ọt hiên này dây khách cốc nữa nè. Đại vì bà làm hai bà cá cốc đập nước bà là anh chơi vai nữa hả bộ xe bè bè. Anh chưa lắm. Nhá. Nâng ai. Chẳng. À vậy để nhóm chồng chùm riêng bóng ổn, khắc khắc cư nhìn chẳng. Nó. Bà là anh chồng bàn bà chia bà dịp hiếp khăn ạc phạ. Anh bà chăng chùm ôi chuôn bà cất. ให้บ่าวพลึงคิวเอาปูรอดฆ่ายเด้อให้บ่าวพลึงคิวเอาปูรอดฆ่ายให้เปรียบตามอาหมายบ่าวปราเว้ยอ้ายดังบ่าวแพ้คือติดบ่งเพิ่นถ้าปูรอดฆ่ายเอาลงจวนนั่นน่ะวิถือบ่าวปูรอดฆ่ายประเทศฆ่าย 33 บ่จวนมันสบายจิตติคือฆ่ายมันอาจดึกบ่จังนี่กิโรคเรื่องคือมันอาจดึกเก่งมานี่กิเตียปนไทยอุทิศจังเติบเตียปนกัดไทยจังเติบบ่ให้คิดทันจังแม่นให้ประกาศแบบฆ่ายบ่บ่ฆ่ายเอาลงจวนอ่ะอันเนี่ยในกรองกับควบคุมจวน 33 ชั้นเชียงอ่ะอันตั้งตรงนะเอาลงเนี่ยครูนกับគ្នាร่วมគ្នាต่อគ្នាตั้งคณะปะประชังก็ได้ตั้งมันประชังก็ได้เกียบเสียคือให้ตรัสอนุญาตเอาสมศรีจอสับผู้สมศรีเอาเป็นจะเปะคนจวนด้วยเอง nghe xua chỉ tiếp bằng phát nâng xong là xí tờ đất nông bố rốt ngay tờ bà chăng cho mỗi chuồn hãy đăng ấy ạ khá cho em rai nế mên tha nế sẽ lãnh khmai nè sẽ lãnh khmai nè bằng tay ớt ớt lúc xong là xí cho tờ khách
ลูกสาวนางซีเตอร์ตัดแบบอำนาจอ่านังบ้านในท่าเฮ้ยมันบ้านสลายขมายตะกี้เฮ้ยสลายอำนาจเฮ้ยตัวไอ้โปรขมายเฮ้ยตัวไอ้ปฏิขมายอาณาลูกจะอาชอบอาณาพ่อนะเอาคอเลยโปรขมายกรอเลยงานวิทยาการยิ่งเธอเกิดเอาคอเลยกูเฮ้ยคอได้อำนาจเฮ้ยผู้ตัดสาวนางซีเตอร์เฮ้ยดำปฏิบัติสาวนางซีเตอร์กูเฮ้ยทะเลไปอำนาจนะมูลหายทำไมเราสร้างตึงเวอร์เฮ้ยนี่เขาบอกเทียบตั้งไงไอ้ปูรับเป็นความตัวกบาลสินเทกลาจอยมาไรไอ้นั่นไงกีตะกรอนตัวสาวนางซีนั่นก็ไปคลายแคลปีอ่อนน้อยตั้งไงไกลนั่นไงสำคัญไกลนั่งแล้วแกเห็นคลายแคลปีอ่อนน้อยนั่งเฮ้ยคือเห็นมันด้านสลายปูรับเตะเห็นยูเลยอ่ะจอเขาเก็บอ่ะเขาแต่บังแต่เห็นชกกับเขาแค่นะเนี่ยเห็นมันไอ้กับเขาขมายบรรทอนที่บ้านนี่เปรนาขมายหนึ่งมีบันไดเฟซบุ๊กหนึ่งมีบันไดเซ็งเซ็งหรือกับแปะไอ้ลายบ้านเนี่ยสมปองกับอะไรอ๋อไงอ่ะจอจอยมาไรไอ้จะช่วยจับได้ไหมนะดิมันดังบาวิกำปองแต่บัดปมมอนสุโอยจ่าไงนะจังอาขะปะเปิลสนางนะให้นางปวดอาโกนชกายเซ่แบบเป้เฮงบ้าเพลิงคิวเอาปูรักมาเฮงบ้าเพลิงคิวเลี่ยมเอาปูรักมานะดังใบเอาปูรักมากวดนะสมโตของโอนโจ้ห้องนี้ดูที่นี่อ่ะนะดังใบเอาปูรักมากวดโบรถไม่นะเอากวดตะกาปีบอลน่ะเพียบตะไลมากวดให้บางเพลิงคิ้วเพลียมเจียบันตอนบ่ให้บางให้ไปช่างยวนไปประกอบให้ไปช่างยวนไปประกอบให้บางเพลิงคิ้วเอาขมายบังรูปบังรุ่งกองขมายต่างอ้อกันเนี่ยนโยบายบางให้ไปช่างหนึ่งยวนนะขมายน่าก็ได้ก็น่าปะน่าก็ได้องการสังคมสีเวอร์องการน่าก็เราก็เกสรอันก็ได้เช็ดเก่งก็เห็นตัวผมโบลเก้เมาแต่งเออดำใบขมายจิตทรมวยต่อตั้งจิตมวยอาจยวนจิตมวยอาจจนไอ้เห็นเธออาสารชกไออาขะจอยไรอากันเจียยวนต่อปูดนะอากันเจียยวนต่อสันดานบ่เห็นมันเห็นดันยวนตั้งเจ้เห็นเออซ้ำหลังซีตั้งดันยวนจังบ่เห็นเป็นช่างหนึ่งยวนเปิดประกอบนะเห็นบ่เคลื่อนเคลียวพลิมจีบันตวนเอาปูรอดขมายในขนมปังขมายน่ะก็ดันยวนคอฉบับตลอดตะวันอ่ะขะจีเปรย์บำใบพรมแดงขมายยวนจ้ากุดสองสายวิ่งแม่บำใบบำใบพรมแดงขมายยวนสองสายวิจัยขณียวนให้จันวิจัยขณียปฏิขมายใจขณียไปหายใจขณียนั่งไงจูนก้านเจ็บปฏิขมายอ่ะยวนหลังจันไปหายใจขณียนะอาโมยในคางกระปงเศร้าบีโอบัตเตอร์อาจันเราข้างรัตนากรีมโรกรีอาจุนโยอาเตอร์เราไปอาเปรกเนี่ยนะอาเปรกอาเปรกปรองจีเนี่ยอาได้เมื่อเตอร์อาจันวิจีเนี่ยจังอาจุนก็ถ่ายประเทศอันคอมพลอนบ้านใจเนี่ยแต่จะหายแต่เราเห็นจังบาลไอ้ที่อาจันนะเห็นจังบาลไอ้ที่อาจันปุ๊บติ๊กไปที่จีประเทศเราบ้านเหรออันเอากระปงสาวเตอร์เห็นจังบาลไอ้ที่ใจขี้จ้าพร้อมนั่งมานั่งไงเนี่ยวิ่งในยี่ใจหมดนังทาสอับจวนกาปิดอามวยนี่คลายจวนกัดกระลาเสียงปูจากตรำเตาบ่ตรำเตาไงมันไปช่างใจคือยวนคือยวนโจลกบวนนังหายจ้านั่นไงจ้านั่นไงจังกำจันเบาอักขาบองบองกำจันเบาอักขาบำเบลสันดานวิ่งมันประชังจมวยยวนเตงยวนก็วิ่งมันประชังจมวยอักขาได้ปันใต้คือจีนละบัจจุบันวิ่งเตงอายวนวิ่งเมื่อเคยเวงชายนะประจุนชกายวิเออตะความโตเออเออตะความโตตะจมวยอาจันเตอร์อาจุนดอกควนเจงดำใบมาให้จิตตาบังเวียบีตะตัวบานพอลปุ่มเตะขมายจิตเตะบังเวียดักกรุกรองหายนะอาขมาตะเจี๊ยมีโยรามันไรสุปะนี่มันได้จุนวิเลือกบันตบนั่นเองจังจุนวิเทอร์จิตชลัวจมวยอาขมาดำใบแต่ดอกควนเจงเปียกละได้วิตะตัวพอลจราอันเจียงในปฏิกไม้ปุ่มปฏิกไม้วิ่งตัวบ้านจังเวียแต่ดอกคนมันช่วยมันความปลอดภัยนะเราไปเวียแต่ตัวบ้านมาชั้นตาเศรษฐกิจเวียถึงการอะไรครับยวนปูรอดเวียมินกลางเงินเฟอร์มินเศรษฐกิจมินอีพีมินอีพีเอเอสพีจีจีชาร์ดบางปีอเมริกพร้อมบางปีข้างกระดับบางปีข้างยุโรปพร้อมจังยวนวิเชตแต่เธอเต้ปูอาข้าจะชกายยวนแต่ลมแต่ไอแต่ปูแต่ต่อสันดาลให้จังมีประโยชน์ชกายวิ่งต้องยมเยี่ยได้มีประโยชน์ชกายวิ่งต้องดำใบวิ่งจังจะได้เงยโยบายแล้วเศรษฐกิจบางเวียเต้เชื่อยมตื้อนั่งไงย่าจะให้จะเข้าปูรอไปบ้านอาข้านะถ้าเห็นที่กระเจี๊ยยวนเห็นจังเรือจังมีประโยชน์ไอยวนจักรบาลเลยลองใส่สับชามเชื่อไหนต้องยมตื้อน่าเจ้าโกนจอยไรนะจะขม
ไนไนฮาเจ็ดดักกนะกับเรียนกับไฮคือสำหรับคือนักไม้ตั้งปีสับตั้งปีเธอรอดมาห้าสับไม้แต่เฮียนไม้ไอสับไปยังมากกว่าโนโก้ดอกให้เอาเป็นคอคลายทั้งนั้นฮะกายเธอรอดมาห้าไหนไหนเคยสำหรับแต่เฮียนโอนสำไปประมาณเนี้ยนั่นสัตว์ไม้แล้วนะให้แบบใบกระหน่ำป่าประชังให้เบากรอบใบสำหรับไม้นะไอ้สลับไปจะเอาวะให้ไอ้ท่านไอ้เป็นกระเจี๊ยบยุ่นอ่ะกระเจี๊ยบยุ่นก็ไม่จอยอะไรก็ชกกระหอกดินะบ้าไอ้นึกกันเจียงยุ่นอ่ะนะไอ้มันเฮียนจมูกยุ่นอ่ะไอ้บักไม่เอาซ้ำเอาซีจอยดิบ้าไอ้สไนฮันจิตเป็นประกาศไอ้จังเรือเจงไปยุ่นไอ้สักมวยซ้ำนังซีด่ะนะปล่อยเปียกไหลหน้าเอาซ้ำซีจอยจรอหน้าจอยจรอหน้าเพียบเอาเพียนาเราเรื่องไงไอ้ซาตึ๊ดเตะตองมวยซ้ำนังซีไปจังช่วยขมายเมนนะแห่งจังช่วยไปแห่งเตะต้องช่วยซาลังซี่เพื่อทาร์ลซาลังซี่เนี่ยอะไรเนี่ยจงมาบายเลยเจงปิจูนมาเนี่ยเอาจูนเถิดเจงเจงจังยืนเถิดซาตะกี้ขึ้นไปยืนสกัดสกัดเถิดเอาซาลังซี่เตอร์ชอร์นานะครับพวกเองนะกลมเพื่อดังกลมเพื่อหรือเอาซาลังซี่เตอร์ชอร์นานะให้เอาซาลังซี่เพื่อโปรดไปสกัดจังตัวกวดเป็นนั่งเบื่อเองเบื่อเองนะสไลน์ขึ้นไปแม่งคือแห่งเถิดแต่ตัวยกไปน่ะได้โปรดความโทรจิตชาติไอ้เป็นนางเพื่อนจังเนี่ยอาจอจอยไรนะไอ้ปัจจ์ชอบเอาซ้ำบางซีจอแล้วเราซ้ำซีแบบเป็นขั้วบ้านเราจอยมาไหนมาอยู่บังเราอยู่นั่งบ้านไหนมาเอาซ้ำบางซีจอแล้วให้ไอ้จุดเตี้ยท่าเองสไลน์ขมายสไลน์ขมายให้ไอ้แมนสไลน์ขมายแต่อากิบังให้สไลน์ยูนึงจันปัวยูนึงจันนะกาเปียมไลน์ขมายจอยมาไหนนั่งไอ้ยอมไลน์เธอบักขมายสำหรับขมายลุ้นตรอบสำหรับขมายเมียนมาร้อนไงอ่านแจ้บังไงมันก็หอกขมายใช่เนี่ยโยบายจอยมาไหนก็เล็กก็ลดจะให้ก็หอกเกกรุบจมหนอนไหมโปรดน้องสก๊อตมันเฮียนในเย่ตีบองสังคมทางขังบังบ้องเนสนาฮาเจ็ดกราสก๊อตเต้ได้ช่วยบางโครงการดักนอนระบบโลกสำหรับซีช่วยส่งครัวเจ็ดพองบังบอนดึกยำปวดยิงในแขนเตะคือปวดยิงจนรองครัวประยาวประยาวเราไปทานเหม็นตัวอะไรคือใส่เย็ดใส่เชียมยิงขมายบอกยิงก่อนจนรองครัวนั่งไงจังยื่นบ้านเตรียมแต่หมวยใส่ยื่นบ้านเตรียมแต่เพื่อกิจการการตู้สอบไปอย่างต้องเอาใจแต่จนรองครูแบบตัวน่ะตัวน่ะแต่รวมคะแนนสามกี่คะแนนบอเต้ก็กี่ช่วยยื่นหลังเล่นกี่จังช่วยไอ้แล้วสาธิตยื่นที่จนรองครูตัวน่ะยื่นอัดเงือกมาบางปอนแบบบางปอนเชื่อบางปอนอัดไอ้ไปช่วยในน้ำมวยแต่เมื่อจะงือจังบางปอนนี่คือบางปอนถึงจะช่วยแปดแต่ทุนไอ้ดำไปพิจารณาจังงือประเทศไม่ด้วยคะแนนจังเหม็นปองปอนจะจนรองครัวเกเธอตกตัวมาเล่นเก็บสังกัดท้ายพวกยืนแข็งประเทศนะคือช่วยปองปอนแม่ก้าวเบี้ยบัตรฉลอหายเบี้ยเราพวกยืนโจรพอเบี้ยบัตรฉลอเรายืนโจรทางใต้ยืนจะช่วยปองปอนอย่างไหมบ่ายืนอาช่วยปองปอนมาหลุดซ้ำมาสิอาช่วยปองปอนมาลู่ตราไตอาชกายขวักวิบากฉลอไตอาชกายขวักวิเบนต์ถึงได้บัตรฉลอเฮ้วิจิมไนท์ทักวิกาจังจราอันเลียนนะเอาแต่ไทยทุกเอาไทยมันเอาอันยากเอาสองสี่โจรสเวียบัดจึงจนฮอกกรมคนต่างออกแต่กรมคนนาเฮียนนักซ้ำและซีคือกรมคนอัดอัดโรคซีตักหมายปานเองไกลนึงอะยื่นจังจะช่วยยังไงตายจะยื่นช่วยอย่างไรบอมโอนชื่อครูนไอบอมโอนเตอร์แต่เตอร์แปดครูนไอบอมโอนคำปรังยังใบครูนไอตื่นจีปุกยมอัดอัดยำจนหัวบอมโอนอัดอัดเตอร์แปดจนหัวบอมโอนมาเนี่ยใช่บอร์เต้กิจจังแต่เอาเนี่ยจนรองครูนเงือกเมาเงือกเมากิจจังจะช่วยกิเคยหัวให้บอมทำไมกิเคยนะเก่งกุยมือขมายเคยแต่มือขมายแต่ขมายที่จนรองกลัวมืออาวุธสั่นกีบสังกัดสะพายเจียงต้องอ่ะเกรงจังกุยมือขมายจังช่วยนะเกรงจังช่วยเปล่านะบางขมายอุติหอคืออุติหอมวยบางปอนะอุติหอเตะมวยกีบัดเจาะลำจัดอ่ะบัดเจาะจัดอ่ะให้เนี่ยในแขกอัดไอ้เงินสะโจลสบานเลยอัดเงินสะเลยតែអ្នកនៅក្នុងអាចមានសិទ្ធិចេញមានសិទ្ធិចេញបានប៉ុន្តែអាចច្រកឬសារច្រកណាអញ្ចឹងពួកយើងនៅក្រៅប្រទេសអង្គការសហគមន៍ជាតិពួកអឺរ៉ុបពួកអីក៏ដោយដឹងថានៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងមានអាហ៊ុនសែនមានអាចោមានអីណាចាប់ចម្រិតចាំធ្វើបាបបងប្អូនណាហើយបងប្អូនជាតរងចាំថាឲ្យអ្នកនៅក្រៅរត់មកជួយគាត់នេះក្រៅជួយអ្នកក្រៅជួយឲ្យបានពួកគេបាត់ច្រកជួយឲ្យបានអញ្ចឹងបងប្អូនណាដែលគេកំពុងធ្វើបាបណាគឺបងប្អូនត្រូវតែតវ៉ាតស៊ូសែកខ្លួនឯងធ្វើយ៉ាងម៉េចក៏ឲ្យបតាយបតប់មួយអាចោលមួយអាឃាតកនហើយរត់ចេញមកក្រៅមកទើបគេជួយបានឃើញគេជួយអ្នកនយោបាយអត់ឃើញបងប្អូនគេជួយអ្នកនយោបាយអត់អ្នកនយោបាយដែរហ៊ុនសែនតាមចាប់តោងចងតាមសាឡាប់នឹងឃើញគេបញ្ជូនចេញមកគឺគេជួយអានគេជួយអ្នកនយោបាយបងប្អូនក្នុងស្រុកផ្នែកដូចគ្នាអញ្ចឹងដល់បើចង់ឲ្យគេជួយ
cứ bông bông thử tình ngớp to su mà tệ tiêm tia ruông xa mà kia kia mấy cái đó bà chăng to va chẳng mặt đây đầm bây ở bò tì kì mơ khơi tha bông bông sọc mai bà chăng mà ăn dụ rộp một rây cháu nâng miên rương ở rương ai dư tự thoa mình dương chênh thơ quát cam dương mến thật chênh vay cặp chạc vía đi tay dương chênh dùm nguồn tràn thơ bát cam thơ bát cam thì dê bà chăng vía dạng mấy cái đó ở bò tì kì mơ khơi tha nè khmai nâng sọc mai đại trong các cục rộng bạc hãng nè chênh mau rộp liên nè thơ ca bát tạc cam to su bài trang thằng đó đang bay phải chăng nào rồi bóp đại ca này chẳng cái miên tật mọt á cái miên tật mọt ni chi chỉ mỗi à khi tật con nó phải tại này không sai nè bồi rốt cầm các cướp cầm rồi bảo này mới là cái thơ bát cam cái chơi chặt cái chanh mà mình cái mình từ tua trong các cướp cầm rồi bảo này cái ở bên chân các cướp cầm rồi bảo này đấy nè tự tay nó thử thơ cho mày cái đó thơ ai bồi rốt mình hay à bên nào bên dân này thơ bát cam thơ ai thơ ấy nè nó là à phải với thơ bán điện vì ở thơ ta bảo đó mà dương điện bỏ tên thì kiếp sống gọt đi cái kiếp sống gọt đi ao vi thơ tam kỳ ao vi thơ tam kỳ tại vì thơ kia miên vị thi và kia là kia thở chuối mai ở đây đứa này ở đường bắt y tế này ở đường bắt y tế thì chỉ đường tim mũi là kia thở thứ tại dương nơi ta sống ấm đô chỉ đường chỗ cũ chứ mà xem mà kỳ bắt y tế tao không đi hai phun rót ấp miên ca nghe thơ ấp miên bảy tao ca mà co rung chắc thử tao ngứa mau nó to su mà tệ nó to su thật tao nè cái bắt rung chắc ơi quân sai thử thơ tam kỳ chân của dương ở đặt bài ở miên ca nghe thơ miên trình mà to ba nó ở hưởng ai rồi chậm nã sọc ai chậm nã sọc ở cả thế anh ăn khoai anh phải chậm nã sọc hay số ok chui giảm mấy ok chui dương giảm mấy kê mình ai chui dương ban tê bà dương mình chui thuần anh hay ngày dương tranh thơ bắt tạc cam tiêm tiêu rộp liền nhẹ tranh mắt à nâng cứ chia ọc cá cứ chia cái miên tật ngoát làm bây chui bằng ôn vay bà ha tờ hôn sai đây nhỉ nhá cái bắt phía khăm nhẹ sốc bao mình nóng khía ngược khuôn anh tê nâng về tình hơi chả trống trời nâng ảnh chả rồi chẳng nào bong xôm bay tay ca sống đai mà tệ rương chiếc có trở cái đánh tam khăn cháu group group hiệp tụ bong mình bán chua vậy vậy trong tay rùm lực bi lực bạch không có bọt chiếc bình chất nâng quan trọng này chẳng châm dô thả phụ nó bị kiếp xong có sắp ai chàng thằng không à vậy đây cũng nhầm chăng phải thả bằng phụ ông bằng phụ ông chiếc mến ạ xìm kiếm dương tư lược dương tư thơ bạch cam ruông khí tư tư ở đây đôi chia bom ôn run tại đại cái bản đánh quật tranh chẳng từ miền bảy hà vậy thôi bật cam cứ dương non khnhi tự ở tròn ruộng khnhi cái na cái rừng ạ giật thì thoa cái na cứ thay dương tự tự sam cái ruộng khnhi na dương mèn cối sóc sóc dương mèn cối sóc sóc dương chè tự là đang sầm bông cái tự sầm bông này cái sầm bông cái tự dương tự vô hai pho là vậy mua để dương tự ruộng khnhi ngược màu anh tự bảo lại miền hai pho bán này cái này chắc mang bom bón khơi rồi run tại ai cái đó đường ai cái đó việc khách nâng sần tuột bom bón ngược màu chân việc họ hay họ tiệt việc họ ai có tiệt đấy bây giờ sao việc trong ai bom bón ngược màu việc khách cái này việc khách còn phát lương lương cầm lăng sao mà kia là bậc máy này cứ việc khách nhá như này chắc là chân dân mình chơi thằng ngược thì dân ngược dân rope và liên hệ để dân thằng ngược nhá cứ chỉ ở cả để dân thằng ngược nhá ưu tiên bộ hàng bộ thì toàn miền bộ để tự nhiệt trong năng dân nhiệt trong ngọc thích có vị ắt toàn có vị ắt màu này có vị ắt tu hoàn màu thằng tai to tạo bông nó vì miên tận vì miên bộ vị thở nhiệt chứ miên bộ thở nhiệt thành hết chân nhiệt bắc hà bông màu đẹp rồi chắc đôi bông bông sắc hai chân dương mền ra dương mền quay sọ cái dương từ ngược màu ấy anh đang bị dọc lại thà họ dương sấy trong rụng lôm rồi tha bị ba vì anh về tha đây này anh này tai bát sân chè mình men bẹp con đường rót tháp bị bao đôi chị bẹp con đường rôn tại ai đại quân nước việt bản đánh quát chênh đại ao ao lôi cướp đưa bây án nên hai cứ chị ốc cá đại dương trời ngược án cái đại bao vì mình mốc dân cắt dịch tới từ tục hai vô đó bà là nộp chắc good morning như này dạ đúng á lương cho cút cứ lương duồn tại hiện cầm ráo cho căn tại trời ở đây dân thử rô ạc cá dân thử rô ạc cá hay mà đong tiết bong bồn bò tê cái chăm chui khmai nè bỏ lại cái ngôi chăm sở lắng chui khmai nè bố cái kia đang thả hôn sáng bà mình lại đạch ca kịp sẵn gặp sau bài đang kế đang tiền tay cái chui khmai mà bán mẹ ta cái chui bán nè cái chui bán lưu ra thì dân chui khuôn ai cái miên tực mọt bài xong bông bà hôn sáng lưu ra thì dân thưa sẽ cảm hiếp ai bộ nắng được kẻo tiên miên nè miên ở bấy mươi để cái xong bông tôi hôn sáng được nhầm dễ bài mình chứ đã bông bông nơi skim kia tập tôi hôn sáng nè hôn sáng không lùm lộp sức mà lúc cùng tôi chứ lẹ hôn sáng ta nhưng mình bà lùm lộp sức mà lùm ná mới nè cô rõ trẻ rung dùng ca cơ bảo vi ọt miên thư bạc cam bên chất ngang ra đây sẽ khơi nhé hỏi ngay thư bạc cam tích vì bạc rạp thư bạc cam bạc rạp đây sẽ đôi xa bị trong có họ bò được tay tha bộ rõ tay sọc mai bên chất ngang ca cơ bảo vi ọt miên thư bạc cam tích vì bạc rạp đây sẽ đôi xa bị trong có họ bò được tay tha bộ rõ tay sọc mai bên chất ngang ca cơ bảo vi ọt miên thư bạc rạp đây sẽ
គេជួយបែកកើតគេជួយមិនបានទេព្រោះយើងអត់មានចេញសកម្មភាពប្រាប់ថាយើងអត់ពេញចិត្តនឹងអាក្រុមចោលហ្នឹងទេយើងអត់បានធ្វើសកម្មភាពហ្នឹងយើងស្ងាត់ស្រៀបហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអាកន្លែងហ្នឹងគេជួយយើងអត់បានទោះជាពួកយើងនៅក្រៅប្រទេសនៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងគណៈបកឆាំងនៅក្រៅប្រទេសជន់រងក្រៅប្រទេសរងគ្រោះសារខោកទៀតចុញបរាយតាមគៀបតាមសកលស្បែកហ្នឹងយើងទៅប្រឹងគេគឺវាអត់មានវាអត់មានណាវាតិចវាតិចណាវាអត់មានកម្លាំងវាអត់មានកម្លាំងធ្ងន់ណាកម្លាំងធ្ងន់គឺពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរហ្នឹងពួកយើងនៅក្រៅប្រទេសទៅបានជួយគេបានថាអូខេអ្នកឯងជន់រងគ្រោះអហ៊ុនសែនធ្វើចេះនេះគណៈបកណែឯងទោះពលរដ្ឋនៅស្រុកខ្មែរក៏មានរੂកដូចនៅគណៈបកនយោបាយដែរពលរដ្ឋក៏មានក្តីសុខដែរក្តីហ្នឹងណាដែលយើងចាញ់ជ្រាបគេណាយ៉ាហ្នឹងហើយជប់ចាញ់ដល់ពួកអតៃហោងទៀតណាចៃចូលទៅដឹកនាំចាំអាត្មាជួយពីក្រោយហ្នឹងហើយបានទៅជួយទេបានចូលទេបានឲ្យជួយពីក្រោយឲ្យទៅខាងមុខហ្នឹងយ៉ាខ្ញុំនៅតែមានសង្ឃឹមថាមានថ្ងៃមួយខ្មែរយើងនឹងរើរួចពីរបបប្រិស័យនេះមួយចាស់ត្រឹមត្រូវខ្មែរយើងឲ្យតែមានជីវិតបងប្អូនគិតមើលយួនវាមានមហិច្ឆតាលៀបទឹកដីខ្មែរវាប្រើប្រហែល4-500ឆ្នាំហើយណា4-500ឆ្នាំហើយណាដែលល្បិចយួនតែវាលៀបទឹកដីខ្មែរហើយយួនវាមិនមែនមកតាំងភ្នែនអញ្ចឹងទេយួនមកបរំខ្លួនធ្វើជាខ្មែរយួនមកបរំខ្លួនធ្វើជាស្ដេចខ្មែរមកញ៉ែខ្មែរបោប្រប្រែប្រព្រឹត្តប្រព្រំប្រពូនអីអញ្ចឹងទៅគ្នាប្រហែល100ឆ្នាំហើយវាមកសម្រាប់ខ្មែរហើយឥឡូវនឹងយួនលៀបទឹកដីខ្មែរបានសម្រេចដោយសារគេដោយសារអាចឆ្កែខ្វាក់1979អាចឆ្កែខ្វាក់នឹងវានាំយួនទៅផ្លន់ទឹកដីខ្មែរហ្នឹងណាហ្នឹងហើយដល់ពេលវាញាំវានាំយួនទៅផ្លន់ទឹកដីខ្មែរវាថាម៉េចវាមករំដោះខ្មែររំដោះផ្ទះបាញ់ហីវាមកលួចទឹកដីខ្មែរមកសម្រាប់ខ្មែរហ្នឹងគេ79វាជួនស្អីខ្លះគេទៅប្រទេសវាបងប្អូនក៏ទៅប្រទេសខ្មែរអាមុន75ហ្នឹងអាហុកពួកអង្ការស្ដាច់សីអនុក៏ធ្វើស្អីគេដឹកនាំប្រទេសខ្មែរយើងហុកជាងគេហ្នឹងហើយយើងអ្វីៗក៏មានដែរយើងមានអ្វីក៏យើងមានរោងចក្រយើងមាន airport មានកប៉ាល់ហោះមានឡានមានអ្វីសបាយផ្ទាំងទាំងអស់ដល់ពេលជំនាន់ពលពតមកជំនាន់ពលពតអត់មានបានប្រើទេរបស់របរអនកប៉ាល់ហោះក៏មិនប្រើអាក្អីស្អីក៏អត់មានប្រើហើយស្ទាបដល់ពេល79វាទៅណាអស់វាទៅណាអស់របស់ហ្នឹងយួនវាដឹកជញ្ជូនទៅប្រទេសវាជញ្ជូនតាំងពីកប៉ាល់ហោះវាជញ្ជូនតាំងពីម៉ាស៊ីនដេវាជញ្ជូនតាំងវាអ្វីក៏វាជញ្ជូនទៅដែរណាយួនវាមិនលួចទ្រព្យសម្បត្តិអាជ័យភ័ណ្ឌខ្មែរហ្នឹងវាមិនជួយខ្មែរណាកាលពីជំនាន់ពលពតអាពតចលាសខ្មែរចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញអស់ឃ្លាំងនឹងក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញអាពតវាដើរប្រមូលឃ្លាំងនេះឃ្លាំងនោះវាដាក់មកឃ្លាំងមកឃ្លាំងមកឃ្លាំងមកឃ្លាំងមកឃ្លាំងចឹងអាពតនឹងសង្ស័យអាពតយួនហ្នឹងមិនដឹងទ្រព្យសម្បត្តិខ្មែរដែលពាក់មានពេជ្រកែវកងជាប់ខ្លួនអ្នកនៅភ្នំពេញវាអត់ឲ្យយកទៅទេទ្រព្យសម្បត្តិខ្មែរបាញ់ចាំតែទ្រព្យសម្បត្តិមានកែវកងទៅបែកក៏អាចក៏វាអត់ឲ្យយកទៅឲ្យយើងចេញតែមកខ្លួននេះក្រៅយើងចេញពីទីក្រុងភ្នំពេញណាហើយដល់ពេលអាពលចូលមកវាប្រមូលអាជ័យភ័ណ្ឌដាក់តាំងខ្លាំងចុះពេលហ្នឹងឯង3ឆ្នាំ8ខែដែលខ្មែរយើងអត់មានបានប្រើសោះនេះអាមាសពេជ្រកែវក្រងប្រមូលពីបងប្អូនខ្មែរទៅយកទៅកន្លែងណាក៏ឲ្យបងប្អូនខ្មែរយកទៅកន្លែងណាឲ្យខ្មែរស្លៀកពាក់ឲ្យខ្មៅទេគេមាសពេជ្រកែវក្រងគេអត់មានទេស្បែកជើងពាក់ជើងកង់ឡានទេតែអាទ្រព្យសម្បត្តិទៅកន្លែងណាយួនវាដាក់ដឹកទៅយួនវាដាក់ដឹកទៅណាបងគីឃីងកាសួស្តី Good morning ហ្នឹងឯងចឹងឈប់ចាញ់បោកយួនតទៅទៀតទៅយួនវាមិនត្រឹមតែវាមិនត្រឹមតែយកអាចារ្យជប៉ុនតាំង79វាប្រមូលអស់ហើយតើវាគ្រប់គ្រងខ្មែរប៉ុណ្ណោះហើយឃើញវាបានអ្វីខ្លះអាខ្វាក់គឺជានាយករដ្ឋមន្ត្រីសុបនិមិត្តដែលយួនវាបន្តមកបោកខ្មែរបោកជាតិអន្តរជាតិតែខ្មែរមាននាយករដ្ឋមន្ត្រីទីបញ្ចប់វាអូក្បាលអាខ្វាក់ឲ្យសញ្ញាកោះត្រល់ឲ្យវាវាឲ្យអូក្បាលអាខ្វាក់ឲ្យសញ្ញាព្រៃ99ឆ្នាំរាប់លានហិកតាឲ្យទៅយួន99ឆ្នាំរាប់លានហិកតាហើយកោះស្អីទៀតនៅលើក្នុងកណ្ដាប់ដៃយួនណានៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃយួនតើយួនបានអ្វីខ្លះណាច្រើនណាស់ក្រាហ្វៃអង្គមពីប្រទេសថៃកណាចេញណាក្រាហ្វៃអង្គមរបស់ខ្ញុំហ្នឹងដេវីតគីមចាសួស្តីអាសូឆ្លៃតបមួយសំឡេងនេះគុនចឹង Good morning បងស្រី Good morning ខ្មែរហ្នឹងជាលោកសនាគ្នាហ្នឹងបងស្រីហ្នឹងហើយអ្នកគីប្រមាចា Good morning សាមួយសាមួយវិធីសាហាវរបស់ជួនគឺស្រីយួននឹងហើយជាមេតបស្រួចរបស់វាអាវផាយសោស្ដើងបានធ្វើឲ្យមេតបខ្មែរមួយចំនួនអស់ប្រមចារីត្រឹមត្រូវហើយបងយួនអរថ្ងៃនេះអ្វីដែលយួនខ្លាំងណាសូម្បីតែប្រទេសយួនវាមិនមែនបើកជាកន្លែងសេងយីអូនបងសេកទូរីក្រៅប៉ុន្តែយួនសុខចិត្តចំណាយមនុស្សស្រីរបស់វា
cứ vì ở từ thưa thao thao của mẹ gặp cái bốc tút tút đi vì chậm nãy sai đâu bao vía tất cả thạ lừa tay mà đồng tất cả thạ lừa mà đồng sai chua nó vì lúc luôn vía ở pro máy nãy đôi mình cần đi chợ đám đôi sai rồi tí đôi cứ bằng buộc ba cái máy à nẹt thông năng bà má nữa hồi đã tan khuôn dụ bài vía nè vì ở bên chậm bay từ lúc luôn gặp cái bốc ơi à gặp cái bốc tròn cầu mà bài gì à tròn cầu mà on on à cầu rừng sen, tại à càng lớn các bạn mà xin từ rừng thọc rừng sen. Hoặc ngay nó không chua rồi thà ba nơi càng lớn nó. Bộ khai dương đại qua từ riêng nơi sọc chuôn ba nó vẫn sắp tại bọc bốn chuôn ủ thì họ chạy đánh khuyến phán xa vãn bốn chuôn á. Tại còn có phán xa vãn quát mình mà lại xa ca quát nơi miên ở đồng cái tệ chứ máy quát thôi chứ cái mình ai thôi chứ cái chuôn đôi ạ khạp ba này. Hai mì kênh y mì thao tiếp cho em rái nó có vì sầm phong chuôn này bởi vì mình sầm phong chuôn nó có vì mình ai nó chọc ạ khạp ba này. Con sai phó mình bà bốn á mua sầm ná này bằng giấy mua sầm ná chứ em đang á phó mình bốn chuôn cho hai lấy bạn ạ khạ lên bà bốn đang tới bàn làm cái ní chọp nó nói sao là bạch vuông á chưa bị một lòng khuôn thứ chiếc máy nó mình sẽ dán chiếc cái thọc tiếp nữa cái nhé vì một vụ các bạn mày mà trong cái lắm hả con sáng cười đưa sáng pizza pizza chiếc máy mày nhé từ từ xa của ấy pizza pizza chiếc máy vuôn vì mình ạ nè thông năng từ sáng chiếc máy bàn thế ở sáng vuôn làm bây giờ đang tam côn dụ bài giả này cứ dùng kim thì chạy là bỏ vuôn lại máy dân khắp lơ nó cái khơi sáng vuôn hiện tại mọi khả năng này nè Salam alaikum, mau pi Stuttgart, jadi tham mau pi Stuttgart na, ya, ya, nam mưa lah, lalu mưa sok mai mưa sok mai mưa, juan bi pelang kluan tuh jek mai, abang tapi juan pang, tapi kan mik mik